escúchame. No des oído a los tantos ruidos que confunden tu mente, causándote ansiedad. Óyeme. Solo pon atención a mi voz serena mientras tus ojos de lágrimas se llenan por esta palabra clara y poderosa que hace cimbrar tu corazón. Hoy entenderás cuánto te amo, comprenderás la grandeza de mi amor eterno, de mi cariño sincero, sabrás cuán amado eres y que jamás habrá enemigo que de mi lado te pueda apartar. Hoy te levantarás de nuevo. Hoy volverás a amar la vida. Hoy volverás a nacer. Amén.